ymedrwch fy helpu i ddysgu am rhywbeth sy'n bwysig iawn i bobl fel ni sy'n byw yng Nghymru. Gennym y Ddraig Goch ar ein baner. Baner Cymru, y Ddraig Goch. Baner ni yw hi. Nef. Yw faneri gwledydd eraill. Nef. Sy'n rhain yn wahanol i'n baner ni. Mae'r baneri eraill yn wahanol oherwydd nid anifeiliaid arnynt. Dyma 6 baner wahanol, ond nid yw 5 ohonynt yn rhai go iawn. Ar y faner sydd yn union yr un fath a'n un ni. Mae pobl ar hyd a lled y byd wedi defnyddio delwedd y ddraig ers amser maith. Nid go iawn wrth gwrs, cliriaid neu anifeiliaid a greuwd yn dychymyg pobl ydynt.